Musica 30 destra 3 più pieni Per sinistra 3 più pieni Per ritardo a poco Destra 3 lascia 40 E alla strada Destra 3 meno gira chiude Per Sinistra 3 20 Sinistra 2 più Sinistra 2 più 20 Sinistra 4 tieni In destra 2 gira In Sinistra destra 4 Per Sinistra 3 più tieni In Destra 3 20 Sinistra 3 più 20 E destra 5 Per Sinistra 4 meno 30 E al muro Destra 3 più poco lunga Sconnessa 20 E al cartello Sinistra 2 gira Sinistra 2 gira Per Sinistra 4 meno Lascia Lascia Per Sinistra 3 più tieni Per Sinistra 3 più tieni Per ritardo a destra 2 più Gira sotto 20 Sinistra 4 40 E attenzione Alla pianta Sinistra 2 più 20 Destra 3 più 2 2 tempi Chiude al palo E continua 3 lunga Per Sinistra 2 più 20 Ritardo a destra 3 Destra 3 Lascia Per Alla pianta Destra 3 più 20 E non tagliare Sinistra 3 più In destra 4 20 Stai a destra Adosso In sinistra 3 più 30 E sinistra 4 meno 40 Sinistri E destra 4 Per Sinistra 3 più 40 E alla casa Adosso Frena In destra 3 In Entra Sinistra 4 più 30 Sporca molto spazio E sinistra 4 più Di nuovo Destra 5 Su dosso 50 Alla legna Destra 4 20 Sinistra 5 Scompone 20 Shikang Entri a destra Shikang Entri a destra 80 Sinistra 5 Lascia 30 In ritardo a poco Sinistra 4 20 Destra 5 Per Shikang Entri a destra 40 Molta attenzione Alla ringhiera Sinistra 4 No Frena In sinistra 3 meno Meno Per ritardo Destra 3 lunga Chiude 50 E destra 5 Destra 5 Lascia Per destra 4 Tieni Frena Scompone Sinistra 3 più Lascia Per Sinistra 3 20 20 E attenzione Sconnessa Sinistra 4 Tieni Per destra 3 Più Tieni Per Sinistra 4 Meno Tieni Per destra 3 Lascia E al bidone E al bidone Fine prova Fine prova In Destra 3 Buona E al bidone E al bidone E al bidone E al bidone